Sholat duha, ada yang rajin sedekah, itu kita tiru. Urusan akhirat, urusan agama kita melihatnya ke atas. Pasti ada hamba-hamba Allah yang frekuensi ibadahnya nilainya tinggi. Nah itu yang kita tiru. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa asghili zalimin bizalimin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa asghili zalimin bizalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tadi siapa yang azan? Yang azan, yang qomat, itu sunahnya. Qomat. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله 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 العلوي ورسولهم وفروعهم وذوي الوجود عليهم أجمعين أن الله تعالى يغفر لهم ويرحمهم ويدرجاتهم في الجنة ويعين علينا من بركاته وإمدادهم وأبصارهم وألوانهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة إلى روح ساداتنا الصوفية المحققين والعلماء العاملين أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها أن الله تعالى يغفر لهم ويرحمهم ويعين رجاتهم في الجنة ويعين علينا من بركاتهم وإمدادهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة أثابكم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة إلى سيدنا وحبيبنا وأمتنا صاحب الراتب مد العيش وسلحما وكلة الحبيب عبد الله بن علوي الحداد وموصوله وفروعه وزوج الحقوق عليه أجمعين أن الله تعالى يغفر لهم ويرحمهم ومن درجاتهم في الجنة ويعين علينا من بركاتهم وإمدادهم وأصواتهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة. أن الله تعالى يحفظ الحجاج والزوار والمسافرين من المسلمين في البر والبر أجمعين أن الله تعالى يصحبه السلام ويردهم إلى أوطانهم سالمين مؤمنين محفوظين مرزوقين في خير ولطف وعافية وأن الله تعالى يهدي أعوارنا في طاعة الله وشفي مرضانا ومرضى المسلمين وأن الله تعالى يجنبنا الفتن والمحن ما ظهرت منها وما بطن. ثم إلى روح أمواتنا خاصة وأموات المسلمين أجمعين عامة ونية المسلم الخاتمة عند الموت في عافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أثابكم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة بقبول وتمام كل صفمكم وصلاح شان ظاهرا وبتنا في الدين والدنيا والآخرة دافية كل شر جلبة من كل خير لنا ولآبائنا ولوالدنا ومشايخنا في الذمة وعافية ولم يأتي أن الله تعالى ينور قلوبنا وقوالبنا مع الهدى والتقى والعفاف والموت على دين الإسلام والإيمان بلعنة ولا امتحانها كسرك والزيادة ولكل نية صالحة ولا حق الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin anta tarsal wa man 'alaiha wa anta khairul warisin. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأبداننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنافك وأمانك وحيادك وجوارك من كل شيطان مريد والجبار عنيد ولعين ولبغي ومن شر كل شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وأقمنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمال والمآل إنك سميع الدعاء. وصل اللهم بجلالك وجمالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم السر منا لا تتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وقل لنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وقل لنا حيث كنا. يا عالم السر بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا لطيف لم يزل قلت بما في نزل إنك لطيف ولم تزل قلت بما يا لطيف لم يزل قلت بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل قلت بنا والمسلمين. يا لطيف لم يزل قلت بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل قلت بنا والمسلمين. يا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه
وصحبه أجمعين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين. Alhamdulillah. Beberapa saat lagi Isya. Jadi kita enggak santap malam dulu, tapi kita lanjutkan dengan sholat Isya. Sambil menanti azan Isya, jadi ada 4 orang yang tergolong bahagia. Bahagia secara batin, tentram. Siapa orang yang pertama itu? Orang yang tidak mengingat-ingat kebaikannya. Jadi dia berbuat baik, dia berbuat baik aja. Nggak pernah dia ingat-ingat, nggak pernah dia ungkit-ungkit. Wah, ini kebaikan karena saya nih, nggak begitu. Kenapa? Karena kita berbuat baik, kita nggak tahu tuh amal perbuatan baik kita diterima atau nggak diterima. Maka ciri orang bahagia, kalau dia sudah berbuat kebaikan, nggak perlu diingat dalam artian diungkit. Sebaliknya, kalau dia ungkit, ingat kebaikannya, diingat-ingat gitu, artinya ungkit, tanda orang celaka, sengsara. Itu orang yang pertama. Yang orang yang kedua, yang bahagia itu, dia selalu ingat akan dosanya. Diingat dosanya, kebaikannya dia lupakan, tapi kesalahannya itu, kekurangan dia, maksiat dia, keteledoran dia selalu ingat. Sehingga apa? Dia mau bertobat. Kenapa? Karena setiap maksiat, kesalahan, dosa yang kita perbuat, kita lupa. Tetapi catatan malaikat itu enggak hilang, terjaga rapi. Nah, jadi ciri orang kedua yang bahagia apa tadi? Dia mengingat akan kesalahan dosa dia. Yang ketiga, orang yang bahagia, yaitu orang yang selalu memandang orang yang lebih rendah darinya tentang urusan dunia. Itu orang bahagia. Artinya dia ini punya motor, jadi dia melihatnya ke bawah, melihat orang yang punya sepeda, maka orang itu bahagia, hatinya tentram, nggak gelisah. Jadi kalau memandang urusan dunia, dilihatnya ke bawah. Kita susah, lihat orang yang ada yang lebih susah dari dia. Nah, kalau orang cara pandangnya seperti itu, tergolong orang itu bahagia. Sebaliknya, kalau dibalik aja, urusan dunia dilihatnya yang atas, itu tanda orang celaka, sengsara. Gimana nggak sengsara? Orang lain beli mobil, dia meriang. Ya enak beli mobil, boleh ngutang tuh. Oh, boleh tuyul tuh. Nah, karena ngeliatnya terus ke atas urusan dunia. Jadi urusan dunia, kalau mau bahagia, lihatnya ke bawah. Itu ketiga. Yang keempat, orang yang bahagia itu adalah orang yang melihat urusan-urusan agamanya ke atas. Nah, itu orang bahagia. Artinya dilihat nih, ada orang yang bangun tengah malam. Namanya apa? Bukan ronda. Sholat malam, tahajud, qiyamul lail. Kalau nggak pakai tidur lagi itu namanya qiyamul lail. Kalau dia tidur dulu, bangun jam 1, bangun jam 2, namanya tahajud. Bersungguh-sungguh dia ada. Artinya bersungguh-sungguh dia. Sama. Kalau nggak pakai tidur, namanya qiyamul lail. Ada orang kayak begitu tuh, tiap malam qiyamul lail. Nah, kita boleh melihat. Kita lihat ya, kita tiru, timbul semangat kita buat ibadah. Ada yang rajin baca Quran, kita tiru. Ada yang kita sholat duha, ada yang rajin sedekah, itu kita tiru. Urusan-urusan akhirat, urusan agama, kita melihatnya ke atas. Pasti ada hamba-hamba Allah yang frekuensi ibadahnya nilainya tinggi. Nah, itu yang kita tiru. Bahagia kita. Sebaliknya kita akan jadi sengsara apabila urusan akhirat ini kita ngelihatnya ke bawah. Masih mending gue sholat subuh meskipun kesiangan. Ada tuh yang kagak sholat subuh, sengsara dia. Karena apa? Ngelihat urusan agama
ke yang bawahnya. Itu 4 ciri orang yang bahagia sekaligus tanda-tanda orang yang sengsara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngerekam nggak tuh gitu? Ngerekam nggak? Allahumma hawin alaina ya Allah fi syafaratil maut wa barik lana fil maut wal fawza bil jannah wal najata minan nar wal afwa minal nar. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi hablina min as-salihin. Amin. Min as-salihin. Amin. Min as-salihin. Amin. Lana wa li walidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya Aziz ya Ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Rajim bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Subhanaka Allahumma wa ta'ala
Kalau udah dingin. Silakan makan bakso yang kanan, makan sawi yang kiri, makan sawi. Yang kanan makan sawi, yang kiri nggak pakai sawi. Ayo bubar. Ayo bubar. Pagi makan bakso sebentar ya. Terima kasih. Hari kita lagi sesi makan-makan. Makan apa guys? Makan bakso ya. Makan bakso. Paki, kamu nggak makan? Udah makan. Setelah gue boboiboy. Setel bobo apa cuman nggak tahu. Doa makan. Allahumma barik lana. Kapan? Itu bobo. Diri ini. Kaki ini ya ini. Lihat itu muka sih. Kok nggak like sih? Lanjutkan dengan sholat isya sekarang tadi obat jadi sekarang habis sholat isya akan masuk kita lanjut dengan apa baru lagi makan ayam banyak juga ya. Hadir. Pinjam di mobil mobil ya. Buat
Baik. Apa mana? Banyak banget kok nonton Boboiboy. Apa tuh? Oh. Ya, yang dengerin Pak. Dulu ya. Nah, itu kurir Marantika ya, yang karaoke. Nah, itu. Dia akan bicara ya itu. Yes. Yes, ini. Matahari bisa menyebabkan mereka bahkan gangguan. Pakai Posturnya Salsero dengan SPF 50 plus serum regenerate dan mengurangi darah. Kulit cerah berlindung. Satu jangan. Satu. Kayaknya kacang dari sakti yang diselimuti madu. Satu. Ininya satu.